Kuzakusekw'inkampani karhulumente entsha kwilinge lokukhawulezisa inkqubo karhulumente yokuguqukela kubuxhakaxhaka balemihla.Iinkampani zezonxibelelwano iSENTECH kunye neINFRACO zizakudibana zibeyinkampani enye yezobuxhakaxhaka karhulumente. Oku kuzakuba likhubalo kwinkqubo yeFOURTH Industrial Revolution nasekudaleni amathuba emisebenzi. Umphathiswa wezonxibelelwano unkosikazi Stella Ndabeni Abrahams wenze esisibhengezo kwinkomfa kunye neentatheli ePitoli namhlanje. Umphathiswa wezonxibelelwano unkosikazi Stella Ndabeni Abrahams ubambe inkomfa kunye neentatheli nalapho ebethelele ukuba ezinguqu ziyinxalenye yezicwangciso zikarhulumente zokumilisela iFourth Industrial Revolution. Iqumrhu elitsha liza kuba inkampani karhulumente ejongene nezobuxhakaxhaka kweli. We are saying, let there be one infrastructure company under the state so that we avoid the duplications, but most importantly, we can have a coordinated approach of what is it that we need to do. Kwilinge lokukhawulezisa inkqubo yokuguqukela kubuxhakaxhaka balemihla, umphathiswa uthe thaca izicwangciso zokukhutshwa kwelayisenisi kunye nokuhliswa kwamaxabiso e-data. We have ensured that we're engaging with the mobile operators in order to find the best ways of how we can then work together and make sure that our people get cheaper data costs. Ephawula ngemiba yokusebenza i-SABC, umphathiswa uthe elijelo losasazo lizimele. And working together with the SABC, we have agreed that documents must be submitted by the 15th of January in 2020 in order to release the remaining balance of 1.1 billion. Umphathiswa usalindele ingxelo nezicwangciso ezichaza indlela ezakusetyenziswa ngayo imali lijelo le-SABC ebutsheni balo nyaka uzayo.